Цӕгат Ирыстоны абон сӕрмагонд ӕфсӕддон хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ фӕндараст кодтой мобилизацигонд ӕфсӕддонты радон къорд. Дыууӕ къуыри ахуыртӕ цыдысты Дзӕуджыхъӕуы, дарддӕр ма фӕлтӕрддзинад райсдзысты Донецкмӕ хӕстӕгдӕр. Ныфсы ныхӕстимӕ сӕм расидтис Сергей Меняйло. Ӕфсӕддонтимӕ ӕмӕ сӕ бинонтимӕ аныхас кодтой ме мкусджытӕ. Алчидӕр архайы йӕ фарсмӕ уӕвӕг адӕймаджы уӕлдай хатт ӕрбахъӕбыс кӕнын, йемӕ къам сисын. Ахӕм уавӕры рӕгъы лӕууын дӕр ӕнцон нӕу. Ӕфсӕддонтӕн фӕндагмӕ бацӕттӕ кодтой тӕвдчъиритӕ. Тебе здоровья, от семьи, от дома. Дыууӕ къуыри бӕрц сӕхи цӕттӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Ныр ахуыртӕ цӕудзысты Донецкы бын полигоны. Дзӕбӕх нын у, ӕнӕниз у. Мӕнӕ хӕдзармӕ чи хъӕмӕ кӕсы лӕппутӕ, уыдон куыд рӕсугъдӕй цӕуынц, ахӕм рӕсугъдӕй сӕ хӕдзӕрттыл чи бӕлой, ахӕм цард ракӕнын. Афтӕ йын кадджын Хуыцауы хорзӕх рауад. Мобилизацигонд чи у, уыдонӕй бирӕтӕм ис ӕфсӕддон фӕлтӕрддзинад. Фӕлӕ хи бацӕттӕгӕнгӕ адӕймаг бирӕ фӕныфсджындӕр вӕййы, зӕгъынц фӕсивӕд. Мах афтӕ зонгӕ стӕм, ӕнӕхъӕн Ирыстоны фӕсивӕд дӕр, уыдонӕй дӕр дзы ис ирон лӕппутӕ, офицертӕ дӕр нӕм ис, дзӕбӕх лӕппутӕ ӕмӕ уже нӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм, уарзӕм, уже цӕхгӕвӕр дӕр имӕ хӕрӕм, полевой выход дӕр, кӕмӕ дон нал вӕййы, уый ӕвӕры дон, ну куыд вӕййы, афтӕ армиимӕ. Ӕфсӕддонтӕн фӕндагмӕ ныфсы ныхӕстӕ загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы семӕ фембӕлдзӕн сӕрмагондӕй ӕфсӕддон операци кӕм цӕуы, уым. Аргъ скӕндзӕн уавӕрӕн. То, что вы сможете выполнить поставленную задачу, у меня даже сомнений нет. С момента, как вы одели военную форму и сегодня отправляетесь на выполнение поставленных задач, связывает боевое братство. Поэтому очень хочу, чтобы мы с вами после победы, а победа будет в любом случае за нами, потому что за нами правда. Вот так же встретились, может быть, не в строю, может быть, где-нибудь на улицах республики, в других городах, в других населенных пунктах. И поздоровались, обнялись и посмотрели друг другу в глаза. Официалон хай ӕмӕ арфӕйы ныхӕсты фӕстӕ ӕфсӕддон рӕгъмӕ фыццаг тындзынц мадӕлтӕ. Зӕгъынц, хъӕбул ауадзын зын у, фӕлӕ дӕм Фыдыбӕстӕ фӕдисы куы фӕсида, уӕд ӕмбӕхсӕн нӕй. Дзӕбӕхонтӕ нӕ бӕдӕлттӕ, ӕнӕнезӕй, Устур Хуцау ес нӕмӕ хъӕбӕр сугъд изӕдтӕ, Устур Хуцау лӕгти изӕд мадӕ Майрӕн ӕнхусгӕнӕгонтӕ. Дзӕбӕхӕй ӕнӕнезӕй нӕбӕл тагъд рӕстӕги исӕмбӕлӕнтӕ. Ма тугъди хабар куд некӕдбал фегъосӕн. Хуцау нин уӕхӕн арфӕ раттӕд. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы ӕнӕххӕст мобилизацийы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. 300 000 адӕймагмӕ ӕрсиды ныхас ӕххӕстгонд ӕрцыд. Дарддӕр ӕрмӕст бархионтӕ ӕмӕ контракт бафыссын кӕй фӕнды, уыдон. Ацы лыстӕгдзинӕдтӕ бынаты бамбарын кодта ӕфсӕддон комиссары хӕдивӕг. Военные комиссариаты получили необходимые указания о завершении мероприятий частичной мобилизации, оповещение, вручение, выписка повесток не осуществляется. В настоящий момент военные комиссариаты осуществляют уточнение документов, картотек. Работа по доукомплектованию подразделений будет осуществляться исключительно из числа добровольцев, обратившихся в военные комиссариаты, и кандидатов на военную службу по контракту. Фыццаг кӕмӕ ӕрсидтысты, уыдон ныртӕккӕ сты сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕм цӕуы, уым. Цы фӕлтӕрддзинад райстой, уымӕй хай кӕнынц ногӕй чи ныццыд, уыдонӕн. Се хсӕн алы кары лӕгтӕ. Ӕрмӕст сӕ нысан иумӕйаг, райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ уарзон адӕмы бахъахъхъӕнын. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Суанты Алан, Такоты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ.